la pluie martelait les pavés de Montmartre comme un reproche divin, et Étienne, trempé jusqu'aux os, frappa à la porte de l'appartement avec une violence qui fit trembler le battant. « Ouvre-moi, Loïc !» hurla-t-il, la voix brisée par des sanglots qu'il ne pouvait plus retenir. « Je sais ce que tu as fait. » De l'autre côté, un silence pesant s'étira, puis la serrure cliqueta, révélant le visage pâle de Loïc, ses yeux verts injectés de sang, comme si le monde entier venait de s'effondrer sous ses pieds en une nuit. Étienne entra d'un bond, claquant la porte derrière lui, et ils se firent face dans le salon exigu, éclairé seulement par la lueur jaunâtre d'une lampe de chevet. L'air était chargé d'une humidité poisseuse, mélange de la tempête dehors et de la sueur de la trahison. Loïc recula d'un pas, les mains tremblantes, mais Étienne l'attrapa par le col de sa chemise, le plaquant contre le mur. « Dis-moi que c'est faux, » murmura-t-il, les lèvres frôlant presque celles de l'homme qu'il avait aimé pendant 10 ans. « Dis-moi que tu n'as pas couché avec lui. » Avec Julien. Le nom jaillit comme un couteau, tranchant l'air, et Loïc ferma les yeux, un gémissement étouffé s'échappant de sa gorge. C'était la fin, ou peut-être le début d'un abîme plus profond encore. Paris, cette ville des amours impossibles, avait toujours été leur refuge et leur prison. Ils s'étaient rencontrés 10 ans plus tôt, lors d'une exposition au Louvre, sous le regard impassible de la Vénus de Milo. Étienne, alors un jeune professeur d'histoire de l'art de 30 ans, aux cheveux châtains bouclés et au sourire timide qui masquait une sensibilité à fleur de peau, admirait un tableau de Delacroix quand Loïc, un architecte canadien expatrié de 28 ans, aux traits anguleux et aux yeux d'un vert profond comme les forêts de Québec, avait glissé une remarque espiègle. « Vous savez, cette liberté guidant le peuple ressemble à votre air buté. Vous défendez quoi, au juste ?» Étienne avait rougi, ri, et en un après-midi, il s'était perdu dans les couloirs du musée, puis dans un café sur la rive gauche, où les mots avaient coulé comme du vin rouge, révélant des âmes affamées de connexion. Leur histoire avait commencé comme un feu d'artifice, passionné, imprévisible, illuminant les nuits parisiennes. Ils avaient emménagé ensemble dans cet appartement du Marais, un ancien grenier reconverti avec des poutres apparentes et une vue sur les toits en zinc qui scintillaient au soleil couchant. Loïc, avec son accent québécois chantant, apportait une fraîcheur nord-américaine à la mélancolie française d'Étienne, des escapades envelibles le long de la Seine, des dîners improvisés avec des fromages volés et du pain croustillant, des nuits où leurs corps s'entremêlaient sous les draps froissés, murmurant des promesses d'éternité. « On est fait pour ça, toi et moi », chuchotait Loïc en traçant des cercles sur la poitrine d'Étienne. Comme si le destin nous avait sculptés l'un pour l'autre. Mais les ombres s'étaient insinuées peu à peu. Étienne, promu à l'université Sorbonne, passait des heures absorbées dans ses conférences sur l'art romantique, analysant les tourments de Byron et Shelley comme s'ils étaient les siens. Loïc, de son côté, luttait pour imposer ses projets d'architecture durable dans un Paris engorgé par la bureaucratie. La jalousie avait germé lors d'une soirée au Moulin Rouge, où Étienne avait surpris Loïc en grande conversation avec Julien, un ancien amant de passage, un galeriste charismatique aux yeux bleus perçants. « Ce n'est rien », avait balbutié Loïc plus tard, en rentrant à l'aube. Juste une vieille connaissance. Mais les doutes s'étaient ancrés, comme des racines dans la terre meuble. Ce soir-là, sous la pluie, la vérité avait éclaté. Étienne avait trouvé les messages sur le téléphone de Loïc, laissés par inadvertance sur la table de la cuisine, des mots tendres, des rendez-vous volés dans un hôtel discret du quartier latin. C'était une erreur, plaida Loïc, les larmes coulant sur ses joues mal rasées. J'étais perdu, Étienne. Ton absence, ces nuits où tu rentres à minuit en sentant le vin et les étudiants. Je me suis senti invisible. Julien, il m'a vu. Étienne le lâcha, reculant comme brûlé, le cœur cognant contre ses côtes. Invisible ? Répéta-t-il d'une voix rauque. Et moi, qu'est-ce que j'étais pour toi ? Un fantôme dans notre propre lit. Ils passèrent la nuit à hurler, à supplier, à se toucher avec une urgence désespérée, comme pour recoller les morceaux d'un vase brisé. Au petit matin, épuisés, ils s'effondrèrent sur le sol du salon, enlacés dans un silence fracturé. « Je t'aime encore », murmura Étienne, la tête sur l'épaule de Loïc. Mais comment réparer ça ? Loïc, les yeux fixés sur le plafond craquelé, répondit d'une voix brisée, « Peut-être qu'on ne répare pas. Peut-être qu'on recommence. » C'était le premier fil d'une toile plus vaste, un mensonge qu'il se racontait pour ne pas sombrer. Les jours suivants furent un tourbillon de thérapie de couple chez un psychologue du 5e arrondissement, un homme grisonnant nommé Marcel qui fumait des gauloises en écoutant leurs confessions. L'amour n'est pas une ligne droite, leur disait-il, les yeux plissés derrière ses lunettes rondes. C'est un labyrinthe.
Et parfois, on se perd pour mieux se retrouver. Étienne hochait la tête, mais intérieurement, il bouillonnait. Julien réapparaissait dans ses rêves, un spectre riant qui volait les baisers de Loïc. Loïc, lui, sombrait dans le travail, noyannant ses remords dans des plans d'immeubles éco-responsables pour des banlieues oubliées. Un soir d'automne, alors que les feuilles jaunissaient les allées du jardin des Tuileries, Étienne surprit Loïc en train de fixer une photo de deux, prise lors de leur voyage à Nice 5 ans plus tôt, Loïc riant, les bras autour de la taille d'Étienne, la mer Méditerranée en toile de fond. « Tu te souviens ?» demanda Étienne en s'asseyant à ses côtés sur le banc. « On avait dit que rien ne nous séparerait. » Pas même la mer, Loïc hocha la tête, serrant la photo contre son cœur. « J'ai tout gâché, Étienne. Mais je veux me racheter. Laisse-moi une chance. » Leur baiser, là, sous les platanes centenaires, fut timide, hésitant, mais chargé d'une tendresse nouvelle, comme un pont fragile jeté sur l'abîme. Pourtant, la trahison avait creusé un fossé. Étienne se surprit à fouiller les poches de Loïc, à vérifier les historiques de navigation sur son ordinateur, une paranoïa qui le rongeait comme un acide lent. Loïc, sentant cette distance, multipliait les gestes, des fleurs cueillies illégalement dans les parcs, des lettres manuscrites glissées sous l'oreiller, des dîners aux chandelles dans leur cuisine minuscule. « Regarde-moi » suppliait-il souvent. « Vois que je suis là, entier. » Mais Étienne, hanté par les images de Julien, répondait par des silences, des regards fuyants. Le point de rupture survint lors d'une réception à l'Opéra Garnier, où Étienne présentait une conférence sur l'influence queer dans l'art du XIXe siècle. Loïc était venu, élégant dans son costume bleu marine, un bouquet de roses à la main. Mais au milieu de la foule, Étienne aperçut Julien, invité par un collègue, son sourire carnassier balayant la salle. Loïc pâlit, mais Étienne, le vin aidant, s'approcha d'eux, la voix tremblante de rage contenue. « Félicitations pour ta conquête » lança-t-il à Julien. « Tu as toujours eu un don pour les ruines. » La scène tourna au vinaigre, cris étouffés, regards assassins, et Loïc qui traîna Étienne dehors sous les arcades de la place de l'Opéra. « Arrête !» siffla-t-il. « Tu me punis pour quelque chose que j'ai déjà regretté 1000 fois. » Étienne, les poings serrés, hurla, « Et si c'était moi qui regrettais tout ? Toi, nous, cette farce qu'on appelle amour ?» Ils rentrèrent séparément ce soir-là, le taxi d'Étienne filant à travers les boulevards embouteillés, les lumières de la ville se brouillant en larmes. Chez lui, seul dans l'appartement qui puait encore le parfum de Loïc, il s'effondra sur le lit, un vieux pull de son amant serré contre sa poitrine. Les souvenirs affluaient, leur première caresse maladroite dans un hôtel de la Côte d'Azur, les matins paresseux où Loïc préparait du café fort et des croissants, les promesses chuchotées lors de la Pride de Paris, où ils avaient marché main dans la main sous l'arc-en-ciel géant. Tout cela semblait si loin, si fragile. Au lever du jour, un coup à la porte le tira de sa torpeur. Loïc se tenait là, les yeux rougis, un sac de voyage à la main. « Je pars » dit-il d'une voix atone. « Pas pour toujours. Juste. Pour respirer. Pour que tu puisses respirer. » Étienne, le cœur en miettes, ne put que hocher la tête, les mots coincés dans sa gorge. Loïc franchit le seuil, et la porte se referma avec un claquement sourd, comme un point final hâtif. Mais ce n'était que la première page d'un chapitre plus sombre. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur pour Étienne. Il enseignait mécaniquement, ses conférences sur les passions romantiques sonnant creux à ses propres oreilles. Ses amis, un cercle éclectique d'artistes et d'intellectuels du Marais, tentaient de le distraire, dîners arrosés au Procope, expositions privées où le champagne coulait à flots. Mais la nuit, seul, il relisait les lettres de Loïc, ses mots d'amour gravés dans le papier comme des tatouages indélébiles. « Tu es ma boussole » écrivait-il dans l'une d'elles. « Sans toi, je dérive. » Loïc, de son côté, s'était réfugié chez un ami architecte à Lyon, prétextant un projet urgent. Mais les appels nocturnes, sporadiques, trahissaient sa détresse, voix pâteuse d'alcool, confession hachée sur la solitude des gares désertes, le regret qui le rongeait comme un cancer. « Je pense à toi tout le temps » avouait-il. « À nous. À ce qu'on pourrait être si je n'avais pas tout foutu en l'air. » Étienne écoutait, le combiné serré contre l'oreille, oscillant entre pardon et rancune. Un matin de novembre, une lettre arriva, postée de Lyon, une enveloppe épaisse, manuscrite. Étienne l'ouvrit d'une main tremblante, et les mots de Loïc le frappèrent comme un uppercut. « J'ai revu Julien » écrivait-il. « Pas pour. Non, pas ça. Pour lui dire que c'est fini, que tu es tout pour moi.
Hilary m'a traité de faible. Peut-être qu'il a raison. Mais je refuse de te perdre. Reviens-moi, Étienne. Ou dis-moi de partir pour de bon. Les larmes brouillèrent l'encre, et Étienne, impulsif, prit le premier train pour Lyon, le cœur battant la chamade. La gare de Pardieu bruissait de voyageurs indifférents quand ils se retrouvèrent sur le quai, sous un ciel plombé. Loïc, amaigri, les traits tirés, ouvrit grand les bras, et Étienne s'y blottit, inhalant l'odeur familière de bois et de savon. « Pardonne-moi, » murmura Loïc, les lèvres dans ses cheveux. « Laisse-moi te prouver que je suis digne. » Leur baiser, là, au milieu de la foule, fut un serment silencieux, un feu ravivé sous la cendre. De retour à Paris, ils tentèrent une reconstruction fragile, thérapie redoublée, promesses renouvelées, des nuits où ils se racontaient tout, nus non seulement de corps mais d'âme. Étienne apprit à faire confiance, Loïc à être transparent. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Hiver s'installa sur Paris comme un manteau de deuil, la neige rare saupoudrant les toits du marais d'un voile éphémère. Étienne et Loïc, dans leur bulle précaire, naviguaient les fêtes de fin d'année avec une tendresse forcée, un sapin chétif décoré de guirlandes bon marché, un réveillon partagé avec des amis compréhensifs qui feignaient l'ignorance sur la tempête passée. À nous, trinquaient-ils, les verres de champagne tintant comme des cloches funèbres. À l'année qui vient, pleine de lumière. Mais sous la table, les mains d'Étienne serraient celles de Loïc avec une force désespérée, comme pour ancrer leur amour dans la réalité. Au printemps, un espoir timide émergea. Loïc décrocha un contrat majeur, la rénovation d'un ancien entrepôt en loft artistique près de Bastille, un projet qui fusionnait son héritage québécois à inspiration tirée des vastes espaces canadiens avec l'élégance haussmannienne. Étienne, fier, l'accompagna aux premières réunions, observant Loïc s'animer, ses yeux verts pétillants d'une passion retrouvée. « C'est pour nous », expliquait-il lors des dîners tardifs. « Un espace où on pourra vieillir, inviter nos amis, peut-être même adopter un chien galeux pour égayer les jours gris. » Étienne riait, mais intérieurement, un rêve plus profond germait, celui d'une famille, non pas de sang, mais choisie, tissée de fils d'amour et de pardon. Pourtant, les fissures persistaient. Lors d'une visite sur le chantier, Étienne surprit Loïc en conversation animée avec un jeune ouvrier, un apprenti nommé Théo, aux boucles brunées au rire contagieux. Rien de concret, juste un échange de regards trop prolongés, une tape amicale sur l'épaule qui fit naître un serpent de jalousie dans les entrailles d'Étienne. « Qui sait » demanda-t-il plus tard, la voix tendue, en remuant une ratatouille dans leur cuisine. Loïc haussa les épaules, innocent. « Juste un gamin du chantier. Il admire mes plans, c'est tout. » Mais le doute, ce poison insidieux, s'infiltra à nouveau. L'été apporta une accalmie illusoire. Ils s'échappèrent en Bretagne, louant une petite maison face à l'océan Atlantique, où les vagues se brisaient avec une fureur poétique. Là, sous un ciel changeant, ils redécouvrirent leur corps, promenade nue sur la plage déserte au crépuscule, amour lente sous les draps humides de brume marine, confession murmurée au coin du feu. « Je te vois, maintenant » dit Étienne un soir, allongé sur le sable froid, la tête sur les genoux de Loïc. « Pas comme avant. Comme si tu étais une partie de moi. » Loïc, ému, traça le contour de son visage du bout des doigts. « Et toi, tu es mon encre. Sans toi, je serais perdu en mer. » De retour à Paris, la routine les rattrapa, mais avec une douceur nouvelle. Étienne lança un séminaire sur l'art queer contemporain à la Sorbonne, invitant des artistes comme Pierre et Gilles pour des ateliers vibrants. Loïc assista à la première session, assis au fond de l'amphithéâtre bondé, son regard admiratif un baume sur les plaies d'Étienne. Après, ils fêtèrent au comptoir du Relais, un verre de Bordeaux à la main, riant des anecdotes des étudiants. « Tu es brillant » souffla Loïc en l'embrassant dans le cou, sous les lumières tamisées. « Le monde entier devrait t'écouter. » Mais le destin, jaloux de leur quiétude, frappa sans prévenir. C'était une matinée d'octobre, grise et pluvieuse, quand Loïc s'effondra dans la salle de bain, un cri étouffé s'échappant de ses lèvres. Étienne, alerté par le bruit, le trouva à terre, le visage convulsionné, une flaque de vomi autour de lui. « Loïc » hurla-t-il, paniqué, en composant le 15. « Tiens bon, mon amour !» L'ambulance arriva en sirène hurlante, et à l'hôpital Cochin, le diagnostic tomba comme un coup près, un glioblastome, tumeur au cerveau, stade avancé. « Comment ?» balbutia Étienne, agrippant la blouse du neurochirurgien. « Il est si jeune. » Le médecin, un homme aux traits fatigués,
secoua la tête. Ça arrive vite. Les symptômes maux de tête, nausées, il les a ignorés, n'est-ce pas? Loïc, sous perfusion dans la chambre stérile, ouvrit les yeux voilés. Étienne. Murmura-t-il, la main tendue. C'est rien. Juste un bobo. Mais les larmes trahirent le mensonge, et ils pleurèrent ensemble, leurs doigts entrelacés comme des racines désespérées. Les jours suivants furent un brouillard de consultations, de scanners révélant une ombre maléfique dans le crâne de Loïc, de nuits blanches où Étienne veillait, récitant des poèmes de Rimbaud pour chasser les démons. On va s'en sortir, promettait-il, la voix chevrotante. Comme toujours. Loïc hochait la tête, mais ses yeux verts, autrefois si vifs, s'étaient assombris d'une résignation poignante. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre dans leur cercle, amis à courant avec des plats maison, collègues d'Étienne organisant une cagnotte pour les traitements expérimentaux. Julien, apprenant la maladie, envoya une carte anonyme, un geste maladroit de remords, que Loïc déchira sans un mot. Il ne compte plus, dit-il à Étienne, serrant sa main. Toi seul compte. Mais la chimiothérapie transforma Loïc, cheveux rasés, peau jaunâtre, un corps qui fondait sous les assauts des poisons salvateurs. Étienne, témoin de cette déchéance, se surprit à prier dans les chapelles oubliées de Paris, suppliant un Dieu en lequel il n'avait jamais cru. Un soir, après une séance particulièrement rude, Loïc demanda à rentrer à la maison. Pas d'hôpital ce soir, plaida-t-il, faible mais déterminé. Juste nous, notre lit, notre vue sur les toits. Étienne acquiesça, installant un lit médicalisé dans le salon, entouré de livres d'art et de photos de leur voyage. Là, sous la lueur d'une veilleuse, ils parlèrent des heures durant, des regrets, des joies, des « et si » qui hantaient leur nuit. « Si je m'en sors pas, dit Loïc d'une voix hachée, promets-moi de vivre. D'aimer encore. Pas comme un fantôme de moi. » Étienne, les larmes coulant, secoua la tête farouchement. « Tais-toi. Tu vas t'en sortir. Et on adoptera ce chien galeux, et on voyagera en Italie, et... » Les semaines s'étirèrent en un calvaire lent. Loïc, entre deux crises, retrouvait des éclats de son ancien soi, il esquissait des plans d'une maison idéale sur son lit d'hôpital, un refuge pour âmes brisées comme la leur. Étienne, épuisé mais résolu, jonglait entre ses cours et les visites, lisant à voix haute des passages de Proust pour apaiser les douleurs. À la recherche du temps perdu, ironisait Loïc faiblement. Si seulement on pouvait effacer le mien. Mais Étienne refusait le fatalisme, cherchant des essais cliniques à Lyon, à Genève, même à New York, un clin d'œil ironique à l'héritage américain que Loïc portait en lui, cette résilience yankee qu'il avait séduit jadis. Noël approcha, et avec lui, un miracle précaire, la tumeur rétrécit légèrement sous l'assaut des rayons. C'est bon signe, jubila le médecin, un sourire rare éclairant son visage. Mais c'est fragile. Il faut du repos, de l'amour. Et du temps. Étienne, serrant Loïc dans ses bras lors de la sortie, sentit un espoir timide renaître. Ils passèrent les fêtes chez la sœur d'Étienne en Normandie, une maison rustique où l'air salin chassait les miasmes de la maladie. Là, entourée de familles bienveillantes, la sœur d'Étienne, une lesbienne divorcée aux blagues salées, et ses deux nièces espiègles, ils rirent pour la première fois depuis des mois, toasting au champagne tiède. À la famille qu'on choisit, dit Loïc, levant son verre d'une main tremblante. Celle qui guérit les plaies. Pourtant, la trahison passée ressurgit comme un fantôme. Lors d'une promenade dans les dunes, Loïc confessa, Étienne, pendant ma faiblesse. Avec Julien, ce n'était pas juste du désir. C'était de la peur. Peur de vieillir avec toi, de ne pas être assez. Étienne s'arrêta net, le vent fouettant leur visage. Et maintenant, demanda-t-il, la voix brisée. Tu as encore peur? Loïc secoua la tête, les yeux brillants. Non. Maintenant, j'ai peur de te perdre. Et ça me rend plus fort. Leur étreinte, là, face à l'océan hurlant, fut un baptême, purification par le sel et le vent, promesse d'un amour transfiguré. De retour à Paris, l'hiver céda à un printemps hésitant. Loïc reprit le chantier à Bastille, supervisant d'une chaise pliante, son chapeau cachant les cicatrices de la chirurgie. Étienne, inspiré par cette résurrection, écrivit un essai sur l'amour queer comme acte de rébellion contre la mortalité, publié dans une revue prestigieuse. Leurs amis remarquèrent le changement, une intimité plus profonde, des regards complices qui disaient « Nous avons survécu ». Mais sous cette surface lisse, des courants souterrains agitaient encore, Théo, l'apprenti, multipliait les visites à l'appartement, prétextant des plans à valider,
et Étienne, aiguisé par le passé, percevait une étincelle. Il est juste enthousiaste, minimisait Loïc. Comme un fils adoptif. Le chaos trao éclata lors d'une soirée d'inauguration du loft rénové. La salle bruissait d'invités, mécènes en costume sur mesure, artistes excentriques, le champagne coulant comme la Marne en crue. Loïc, amaigri mais rayonnant, trancha le ruban, son discours sur l'architecture comme métaphore de résilience arrachant des applaudissements. Étienne, fier, l'observait depuis le bar improvisé, quand il vit Théo s'approcher de Loïc, trop près, une main sur son bras, un murmure à l'oreille qui fit rougir l'architecte. La jalousie, cette vieille sorcière, ressurgit, et Étienne, le verre à la main, traversa la foule comme une furie. « Qu'est-ce que c'est que ça » siffla-t-il en arrivant, la voix basse mais venimeuse. « Encore un secret » Loïc pâlit, détachant doucement la main de Théo. « Étienne, pas ici. » « C'est rien. » Mais Théo, inconscient du drame, rit nerveusement. « Juste des compliments sur le design. » Loïc est un génie. La tension grimpa, et dans un coin sombre du loft, à l'abri des regards, Étienne explosa, un génie qui collectionne les amants comme des trophées. Théo, Julien. Qui d'autre? Loïc, les yeux flamboyants, riposta, et toi? Tu me surveilles comme un geôlier. Je suis malade, Étienne, pas un criminel. Les mots fusèrent, blessants, jusqu'à ce qu'un invité curieux n'interrompe, forçant un armistice fragile. Cette nuit-là, rentrant en taxi silencieux, ils se murèrent dans un mutisme glacé. Chez eux, Étienne s'effondra sur le canapé, la tête entre les mains. « J'ai peur » avoua-t-il enfin. « Peur que la maladie t'ait changé, que tu cherches ailleurs ce que je ne peux plus donner. » Loïc, s'agenouillant devant lui, prit son visage en coupe. « La maladie m'a montré ce qui compte. » Toi. Nous. Théo? C'est un gamin perdu, comme je l'étais. Je l'aide, c'est tout. Comme un père. Les mots flottèrent, lourds de sens, et Étienne, ému, l'attira contre lui. Leur amour, cette nuit, fut un baume, lent, profond, un dialogue de peau et de souffle qui chassa les ombres. Mais le vrai orage couvait. Quelques jours plus tard, un appel de Lyon, la tumeur avait muté, résistante au traitement. Préparez-vous, dit le médecin, la voix professionnelle masquant l'empathie. C'est une course contre la montre. Loïc, apprenant la nouvelle, se mura dans un silence stoïque, mais Étienne vit les fissures, mains tremblantes sur les plans, nuits agitées où il se réveillait en sueur. On va se battre, insista Étienne, organisant un voyage à un centre spécialisé en Suisse. Ensemble. Loïc acquiesça, mais ses yeux trahissaient une résignation grandissante. Le train pour Genève filait à travers les Alpes, un serpent d'acier creusant les tunnels sombres comme les veines de leur désespoir. Étienne, assis près de la fenêtre, serrait la main de Loïc, dont la tête reposait sur son épaule, un turban cachant la calvitie chimique. « Regarde » murmura Étienne en pointant un lac turquoise. « C'est comme nos premiers voyages, imprévus, magnifiques. » Loïc sourit faiblement, mais ses yeux verts, voilés par la morphine, fixaient l'horizon avec une distance nouvelle. « Oui, mon amour. Mais cette fois, c'est la fin du chemin qui m'appelle. » La clinique suisse, nichée dans les montagnes comme un sanctuaire laïque, était un havre de luxe froid, chambre aux murs blancs, thérapie holistique mêlant acupuncture et psychanalyse, des médecins aux accents germaniques promettant des miracles payants. Loïc entama un protocole expérimental, un cocktail de médicaments importés des États-Unis, ironie du sort pour l'âme nord-américaine de l'architecte. Étienne, logé dans un hôtel adjacent, passait ses journées aérées dans les jardins enneigés, lisant des biographies d'artistes maudits pour se distraire, Van Gogh, sa folie comme écho à leur tourment. Les nuits, il rejoignait Loïc, et il faisait l'amour avec une urgence douce, comme si chaque caresse était une prière contre l'oubli. « Raconte-moi ton enfance » demandait souvent Loïc, la voix pâteuse sous les calmants. « Celle au Québec, avec les neiges éternelles. » Étienne obéissait, tissant des souvenirs, les hivers rigoureux de Montréal où son père, un professeur distant, l'avait abandonné à ses livres, les étés chauds où il découvrait sa différence dans les regards volés aux garçons du quartier. « J'étais seul » avouait-il, la tête sur le torse de Loïc. « Jusqu'à toi. Tu as été mon premier vrai foyer. » Loïc, ému, l'embrassait sur le front. « Et toi, le mien. Mais maintenant. Je veux que tu sois libre. Si je pars, promets-moi de ne pas te figer dans le deuil. » Étienne serrait les dents,
refusant les mots funèbres. Les traitements infligèrent un calvaire, nausées violentes, hallucinations où Loïc revivait la trahison avec Julien, criant des excuses dans la nuit. Étienne veillait, épongeant la sueur, murmurant des lullabies québécois appris par cœur. Un jour, lors d'une rémission apparente les scanners montrant une stabilisation, ils s'échappèrent pour une excursion à Chamonix. Là, dans un chalet rustique face au Mont Blanc, ils skièrent mollement, riant des chutes maladroites, et firent l'amour devant une cheminée crépitante. C'est comme un rêve, souffla Loïc, les flammes dansant dans ses yeux. Un sursis. Mais Étienne, sentant la fragilité, répondit « Non, c'est réel. Et on le garde. » De retour à la clinique, la rechute frappa comme un blizzard. La tumeur grossit, pressant les nerfs, paralysant un côté du visage de Loïc. « Je deviens un monstre », murmura-t-il un matin, se voyant dans le miroir déformant. « Comment peux-tu encore m'aimer ?» Étienne, furieux de tendresse, le fit pivoter. « Tu es beau. Toujours. Tes cicatrices ? Elles sont nos médailles. » Ils pleurèrent, enlacés, et appelèrent Théo, l'apprenti, pour une visite virtuelle. Un geste de Loïc pour lier son legs. « Prends soin du chantier, dit-il à l'écran, la voix chevrotante. Et souviens-toi, l'architecture, c'est construire des ponts, pas des murs. » Théo, les yeux humides, promit, ignorant le drame sous-jacent. Paris les rappela brutalement, un appel de la Sorbonne pour Étienne, un imprévu administratif. Ils rentrèrent, Loïc en fauteuil roulant, l'appartement du Marais transformé en cocon médical. Les amis affluèrent, dîner léger où l'on évitait les sujets graves, rire forcé autour de jeux de société. Mais la nuit, la vérité nue émergeait. « J'ai peur », confessa Loïc un soir, sous les étoiles visibles par la lucarne. « Peur de te laisser seul. Peur que tu me haïsses pour la trahison, pour cette fin moche. » Étienne, allongé à ses côtés, secoua la tête. « Jamais. Tu m'as appris l'amour, Loïc. Le vrai, le sale, le magnifique. » Le printemps fleurit, indifférent, les cerisiers du Luxembourg explosant en rose. Étienne poussa le fauteuil de Loïc dans les allées, lisant des passages de Les Fleurs du mal de Baudelaire pour conjurer le temps. « Hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère, récitait-il, et Loïc riait faiblement. On est ça, hein? Des hypocrites qui s'aiment malgré tout. » Mais la douleur grandissait, les crises d'épilepsie multipliant les visites aux urgences. Lors d'une de ces nuits, à l'Hôtel-Dieu, Loïc agrippa la main d'Étienne. « Si je meurs, dis à Julien. Non, laisse. Dis plutôt à Théo que je l'ai vu comme un fils. Un espoir. » Étienne, le cœur serré, hocha la tête, comprenant enfin, la connexion avec l'apprenti n'était pas désir, mais mentorat, un legs d'amour paternel. L'été arriva, torride et impitoyable, transformant l'appartement en fournaise. Loïc, alité, réclamait des glaces à la pistache et des histoires d'enfance. Étienne obéissait, mais intérieurement, il se préparait, rangeant les papiers, contactant un notaire pour un testament queer-friendly. Une lettre arriva de la sœur d'Étienne, venait à la mère laisser Paris respirer un peu. Ils partirent pour la Normandie, le train cahotant comme un cœur fatigué. Là, dans la maison familiale, Loïc trouva une paix éphémère, les nièces le dorlotant avec des dessins maladroits, la sœur cuisinant des crêpes bretonnes. « C'est comme une famille », murmura-t-il un soir, face à la Manche déchaînée. « Pas la mienne de sang, mais la nôtre. » Pourtant, la mer, symbole de liberté, devint témoin d'un aveu dévastateur. Lors d'une promenade en fauteuil sur la plage, Loïc confessa, « Étienne, il y a eu un autre secret. Avant Julien. Une nuit, à Montréal, lors d'un voyage pro. Un collègue. C'était bref, stupide. Je l'ai enterré, mais la maladie le déterre tout. » Étienne s'arrêta, le vent salé piquant ses yeux. La trahison, cette hydre, repoussait des têtes nouvelles. « Pourquoi maintenant ?» demanda-t-il, la voix un fil tendu. « Pour me torturer ?» Loïc secoua la tête, les larmes coulant. « Pour être propre. Avant la fin. Pardonne-moi, ou aie-moi, mais sache tout. » Le silence s'étira, rompu seulement par les vagues. Étienne, le cœur en lambeaux, s'agenouilla dans le sable humide. « Je te pardonne, dit-il enfin, la voix brisée mais ferme. Pas pour toi, mais pour nous. Parce que l'amour, c'est ça, avaler les poisons et en faire du miel. » Loïc, sanglotant, l'attira contre lui,
et ils restèrent là, enlacés, tandis que le soleil se noyait dans l'océan, un tableau vivant de rédemption. De retour à Paris, l'automne les enveloppa de feuilles mortes. Loïc, sentant la fin approcher, insista pour achever un dernier projet, un croquis d'un mémorial queer pour un parc de Belleville, un espace de remembrance pour les amours perdus. Étienne l'aida, traçant les lignes de sa main tremblante, et ensemble, ils soumirent le dossier à la mairie. « Si ça passe, dit Loïc, ce sera notre legs. Un endroit où d'autres comme nous pourront guérir. » L'approbation arriva miraculeusement, un bulletin de victoire dans la défaite imminente. Les amis organisèrent une veille discrète, lecture poétique, musique de chambre jouée sur un violon éraflé. Théo vint, apportant des outils miniatures pour que Loïc construise un modèle réduit. « Vous êtes comme un père pour moi », avoua le jeune homme, rougissant. « Pas juste un boss. » Loïc, touché, serra son épaule. « Et toi, un rappel que la vie continue. » Étienne, observant, sentit une paix nouvelle, l'amour de Loïc s'était élargi, paternel, englobant plus que leur diade. Mais la nuit du 15 novembre, sous une lune pleine qui baignait les toits d'argent, Loïc s'éteignit doucement. Étienne, veillant à son chevet, sentit le dernier souffle, un murmure, « merci. » Pour tout. Le vide fut un hurlement intérieur, un abîme où Étienne tomba, hurlant son nom dans l'aube naissante. Les funérailles, au Père-Lachaise, furent un cortège d'âmes brisées, discours larmoyants, roses jetées sur le cercueil, un arc-en-ciel improvisé par les amis. Étienne, seul face à la fosse, murmura, « Tu es parti, mais tu es en moi. » Comme un père, un amant, un guide. Les mois suivants furent un deuil voilé, Paris en hiver un labyrinthe de souvenirs piégés. Étienne errait dans le Marais, évitant leur appartement trop chargé de l'odeur de Loïc, de ses croquis froissés sur la table. Il reprit ses cours à la Sorbonne, mais ses conférences sur l'amour romantique sonnaient comme des élégies. L'art, disait-il aux étudiants ébahis, n'est pas dans la perfection, mais dans les brèches, là où l'âme saigne et guérit. Les applaudissements étaient polis, mais Étienne y puisait une force précaire, un fil pour ne pas se dissoudre. Théo devint un pilier inattendu. L'apprenti, frappé par la perte, passait souvent, aidant à trier les affaires de Loïc, plans jaunis, photos jaunies par le temps. Il m'a appris à voir les structures cachées, confia-t-il un après-midi, en empilant des dossiers. Pas juste en béton, mais en âme. Étienne, ému, posa une main sur son épaule. Il t'a vu en toi ce que tu ignorais, un bâtisseur. Comme un fils. Ces mots, d'abord maladroits, tissèrent un lien filial, un pont sur l'abîme du deuil. Ensemble, ils avancèrent le projet du mémorial à Belleville, un jardin sculptural avec des arches entrelacées symbolisant les amours queer, des bancs gravés de citations de Verlaine. La mairie, touchée par l'urgence post-mortem, approuva, et l'inauguration fut fixée au printemps. Les amis d'Étienne, sentant sa solitude, l'entraînèrent dans des escapades, un week-end à Amsterdam pour la Pride, où les canaux arc-en-ciel chassèrent temporairement les ombres, des ateliers d'écriture où il noircit des pages sur « l'amour comme architecture brisée ». Mais les nuits étaient dures, insomnie hantée par les derniers regards de Loïc, par les confessions tues. Une lettre inachevée, trouvée dans un tiroir, le terrassa, « Si tu lis ça, c'est que je suis parti. Sache que chaque trahison était une peur, pas un rejet. Tu es mon éternité, Étienne. Vis pour nous deux. » Il la relut jusqu'à l'usure, un talisman contre la folie. Au mémorial, lors de l'inauguration sous un mai radieux, la foule se massa, queer de tous âges, familles alliées, même Julien, silhouette discrète au fond, les yeux rougis de regrets non dits. Étienne trancha le ruban, la voix ferme malgré les larmes, « Ceci est pour Loïc, pour tous les amours qui défient la mort. » Pas des monuments figés, mais des espaces vivants, où l'on pleure, rit, s'aime encore. Théo, à ses côtés, serra sa main, un geste paternel inversé, le fils soutenant le père endeuillé. Les discours fusèrent, des poèmes récités, et sous les arches, Étienne sentit Loïc, un souffle dans le vent, un éclat dans les yeux des inconnus. L'été apporta un tournant. Invité à une résidence d'artiste en Toscane, Étienne hésita, craignant d'abandonner le fantôme. Mais Théo l'encouragea, « Il voudrait que tu voles, pas que tu restes cloué. » En Italie, parmi les cyprès et les vignes, il écrivit un roman aux liens invisibles, l'histoire d'un amour queer traversant trahison et maladie, un plaidoyer humaniste pour la résilience. Les chapitres coulaient, cathartiques, mêlant souvenirs parisiens à des rêves italiens, Loïc réincarné en fantôme bienveillant, guidant le protagoniste vers une paternité choisie. De retour, le livre fut publié par une petite maison queer de Montparnasse,
acclamé pour sa « tendresse brute » à la française mais avec une âme américaine de rédemption. Les lancements devinrent des rituels, lecture dans des cafés enfumés, où Étienne, micro en main, confessait « l'amour n'est pas linéaire. C'est un père absent qui revient, un amant qui trahit pour mieux aimer. » Théo, devenu assistant architecte, supervisa l'extension du mémorial, ajoutant une fontaine symbolisant les larmes transmutées en source de vie. Leur relation s'approfondit, dîner partagé, conseils murmurés, un lien où Étienne, en mentor, voyait Loïc revivre. Pourtant, un fantôme ressurgit, Julien contacta Étienne par mail, anonyme d'abord, puis franc. « Je sais que je n'ai pas ma place, écrivait-il, mais Loïc m'a sauvé en me rejetant. Si vous voulez parler. » Pour clore le cercle. Étienne, après des nuits d'hésitation, accepta un café aux fleurs. Julien, vieilli, les traits marqués par des ans de solitude, s'excusa, j'étais le poison. Mais il m'a guéri, en choisissant vous. Leur conversation, aride comme un désert, libéra un poids, pas pardon total, mais une paix humaine, un chapitre fermé sans sang. L'automne, avec ses pluies mélancoliques, amena une révélation. Lors d'une visite au Père-Lachaise, Étienne s'assit sur la tombe de Loïc, une pierre simple gravée, architecte des âmes, et murmura ses doutes, sans toi, qui suis-je? Un veuf errant? Le vent porta une réponse imaginaire, et rentrant, il trouva Théo en pleurs devant un plan inachevé. J'ai foiré un projet, sanglota le jeune homme. Comme un fils qui déçoit son père. Étienne l'étreignit, et dans ce geste, naquit une évidence, adopté, non légalement, mais émotionnellement, ce garçon perdu comme un legs de Loïc. Tu n'es pas une déception, dit-il. Tu es la continuation. Noël approcha, et Étienne organisa une veillée au mémorial, lanterne flottante sur l'étang artificiel, chant queer en français et en anglais, un clin d'œil à l'héritage bilingue de Loïc. Théo, à ses côtés, leva un verre, à Loïc, le père que nous partageons. La foule chanta, et Étienne, pour la première fois, rit sans arrière-goût amer, sentant l'amour comme un cercle, pas brisé, mais élargi. Mais le destin, ce conteur cruel, réservait une dernière épreuve. Un appel de Lyon, des symptômes similaires chez Théo, un mal insidieux au cerveau. Héréditaire? Non, dit le médecin, mais le stress, peut-être. Étienne, paniqué, revécut l'horreur, nuit blanche, hôpitaux, promesses. Pourtant, cette fois, il fut père, organisant les soins, tenant la main de Théo comme Loïc l'avait tenu la sienne. On se bat, dit-il fermement. Ensemble. Comme une famille. Théo, faible mais confiant, sourit, merci, papa Étienne. Les traitements commencèrent, un écho du passé, mais avec une différence, l'espoir d'une génération nouvelle. Étienne écrivit à la sœur de Loïc au Québec, partageant des nouvelles, tissant un réseau transatlantique de soutien. Paris, autrefois prison, devint berceau, le marais vibrant de vie queer, le mémorial un phare pour les âmes en deuil. Lors d'une crise de Théo, Étienne veilla, récitant les mots de Loïc, la vie continue, même dans les brèches. Le printemps fleurit à nouveau, et avec lui, une rémission pour Théo. Ils célébrèrent au loft de Bastille, transformé en galerie d'art queer, où les murs portaient les croquis de Loïc. Étienne, toastant avec Théo et les amis, sentit une complétude, l'amour, comme une architecture, s'était reconstruit, plus fort des ruines. Nous pensions que c'était temporaire, murmura-t-il en levant les yeux au ciel étoilé. Mais maintenant, il est à mes côtés comme un père en toi, en nous. L'été suivant fut un renaissance, Paris exultant sous un soleil implacable qui chassait les derniers nuages du deuil. Étienne et Théo, liés par ce pacte filial forgé dans l'adversité, emménagèrent dans le loft de Bastille un espace vaste, lumineux, où les plans de Loïc prenaient vie dans chaque poutre, chaque fenêtre donnant sur la Seine scintillante. C'est chez nous, maintenant, dit Théo en déballant les cartons, ses boucles brunes en bataille. Un nouveau chapitre. Étienne, ému, hocha la tête, voyant en lui l'écho de Loïc, cette fougue créative, cette vulnérabilité masquée par un sourire. Le mémorial de Belleville devint un lieu de pèlerinage. Des couples queer y venaient méditer sur les bancs gravés, des familles arc-en-ciel y organisaient des pique-niques, et Étienne y donnait des lectures mensuelles de son roman, Liens invisibles, désormais best-seller dans les cercles littéraires parisiens. L'amour n'est pas une ligne droite, récitait-il, la voix résonnant sous les arches. C'est un père qui trahit pour mieux protéger, un amant qui meurt pour mieux vivre en nous. Les auditeurs, touchés, partageaient leurs histoires, trahison pardonnée, maladie surmontée, paternité choisie. Théo, assis au premier rang,
applaudissait fièrement, son propre journal d'architecte naissant sous l'influence de Loïc. Étienne reprit la plume, écrivant une suite, Héritages invisibles, un récit humaniste sur la filiation queer, où un veuf adopte l'ombre d'un jeune homme pour honorer un amour perdu. Les éditeurs, emballés, le propulsèrent en tournée, Lyon, Marseille, même un détour au Québec pour rendre hommage à la terre natale de Loïc. Là, dans les rues enneigées de Montréal, Étienne visita la famille de Loïc, une mère veuve aux yeux verts identiques, un frère bourru qui serra sa main avec une émotion contenue. « Il t'aimait comme un fou », dit-elle en servant un sirop d'érable fumant. « Et maintenant, il vit en toi. » Étienne, les larmes aux yeux, offrit le roman traduit, Un pont sur l'océan. De retour en France, une surprise attendait, Julien, transformé par les ans, proposa une collaboration pour une expo au mémorial des photos abstraites d'amour brisé, un exorcisme artistique. Étienne accepta, curieux de cette rédemption mutuelle. Lors du vernissage, sous les lumières tamisées, Julien confessa, Loïc m'a appris la force du lâcher-prise. Vous, l'art de rebâtir. Leur poignée de main scella une paix, pas amitié, mais respect humain, un chapitre clos dans la grande saga des cœurs écorchés. Théo, guéri mais marqué, lança son premier projet, une extension du mémorial, un labyrinthe de miroirs reflétant les identités fluides. Étienne le guida, comme Loïc l'avait guidé, des nuits passées à esquisser sous la lampe, des cafés arrosés de rire. Tu es dur en père, taquinait Théo, mais juste. Étienne riait, sentant Loïc sourire dans l'ombre. Leur quotidien se teinta de rituels paternels, matin de croissants partagés, soirée foot à la télé ou un clin d'œil yankee à l'amour du sport de Loïc, et des confessions profondes sur les blessures passées. La maladie m'a fait peur, avoua Théo un soir. Mais toi, tu m'as montré que l'amour guérit. L'automne apporta une joie inattendue, la sœur d'Étienne, en visite avec ses nièces, proposa une adoption informelle élargie. Fais de cet appart un foyer pour tous, dit-elle, les yeux pétillants. Loïc l'aurait voulu. Bientôt, le loft bruissait, dîner multigénérationnel, atelier d'art où les nièces peignaient des arcs-en-ciel, Théo mentorant des apprentis queer. Étienne, au centre, se surprit à vibrer d'une énergie nouvelle, conférence internationale sur l'héritage queer français, un podcast sur « Amour et architecture » qui cartonnait. Pourtant, le deuil n'était pas effacé, il était intégré, comme une cicatrice nobilisante. Lors d'une nuit de pleine lune, Étienne remonta au Père-Lachaise, une bouteille de Bordeaux à la main. Assis sur la tombe, il versa un toast, « Tu me manques, Loïc. Mais tu es partout, dans Théo qui rit comme toi, dans les arches du mémorial, dans les pages que j'écris. Tu es le père que je n'ai pas eu, l'amant que je n'oublierai pas, le vent, complice, emporta les mots, et Étienne rentra apaisé, prêt pour l'hiver. Noël fut une fête éclatante, sapin géant au loft, décoré de croquis de Loïc et de photos de famille élargies. Théo, à la tête de la tablée, leva son verre, à Loïc, qui nous a tous adoptés d'outre-tombe. À Étienne, notre pilier. Les rires fusèrent, les chants québécois résonnèrent, et Étienne, enlacé par Théo et les nièces, sentit la boucle se boucler, de la trahison à la rédemption, de l'amour charnel à l'amour paternel, une odyssée humaniste. Le printemps suivant, lors de la Pride de Paris, Étienne marcha en tête d'une délégation pour le mémorial, banderoles flottant, liens inoubliables. Théo à ses côtés, main dans la main platonique, ils défilèrent sous l'arc-en-ciel, scandant des slogans d'amour libre. Au soir, au loft, une fête improvisée, danse folle, toast à l'infini. Étienne, sur le balcon face à la Seine, murmura à l'étoile la plus brillante, nous pensions que c'était temporaire. Mais maintenant, tu es à mes côtés comme un père éternel, invisible, indéfectible. Et la vie continua, un roman ouvert, Étienne écrivant, enseignant, aimant à nouveau un flirt timide avec un jeune professeur, encouragé par Théo. Vie, papa, insista le garçon. C'est ce qu'il voulait. Oui, pensa Étienne, regardant Paris s'endormir. L'amour, dans sa kermesse dramatique, romantique, humaine, était une construction infinie, trahie, brisée, rebâtie, éternelle. Comme un père vigilant, Loïc veillait, fier, dans l'ombre bienveillante des toits de zinc.